problema tá di lo qual comisar tá cu ningun dinan tá sin permiso e di lo qual qua mi a comprendete ainda tá cu e situacion tá cu después di e carta cu set cu ayama cu nan a basically termina e contract aqui tin un obligacion di banda di e compagnie cu ta asura pa desmantelar e make sure cu den un par di dia nan sali feribe e terreno ei. E seita è unico cosco a mi na e momento a chi sa, des lo qual cu Mr. Bywater ha sia work it a cu nos tingo by papia cu è director di departamento. Papa Iwak exactamente chi cota è motivo di action aqui, anto na e momento è di una maniera costruttiva tratta di wak chi co por wado si lo qual cu mi a comprende si capa ta cu desde si man passa te a ora chi ti mas o menos 23 gente cu a bai capa e cu a ora chi mes nanta na caminda patrese copia di ture passaporte nan di ture otto nan kuta ki nan awora ki incluso nan ticket e ticket nan ta kumpra ku Avianca e ku Aruba Airlines si minota hera dus ture hen nan tin ticket kaba kumpra anto ja ora ku e direktör jegan lo nos tinko bai papia pa wak na ki manera nos po bai resolver sa ki kisas e sei lo por 3 sekunde ku nos tinku bai hasi un esfuerzo pa purba di adelantar te katan of mino sa in aki ku suggestions tanto bai tami te kere si ku ta importante ku nos po llega na un tipo di solution constructivo ku otro di papi un rato tranquilo e pa make sure ku mi ta kere ku lo qual ku chiar wordo evita ta ku e generan cu nota trando mas of cu no por tin trabao mas no por subiribe in mercado local e bai tra otro caminda ante sei mi te quero sowieso nota bai te caso Apostando, a única companhia agora aqui que está envolvida, tem mais contratistas trabalhando, tem sido logo para conhecer, você pode mirar vários sendo aqui, não, está tudo boa sua companhia? Para mim, bisau, verdade, a mim está a work, mas vou encargar com a companhia aqui, dos nota mi cliente de opi tempo, está a work, me está conhecendo, não, pero, de lo qual, como me está compreender, que tem um par de gente aí, não, E outro contratista? de set com directo mês, entre outros, sim, dos mi não por sa, speed, mi não sa, sa, no momento aqui. Eu vou preferir agora para andar em bairro, porque nada tem fecha, é ter que andar com o DJ, tá para não bairro que tempo. Essa é a lista é ainda está crescendo, mas o tour tem ticket para ir para o término relativamente cortico.